Lepas do ke pemengan. Hasil sekadutian. Nah iyo bahkan eh bang. Banyak kecewa ko waktu harga nasa. Aduh aneh, aku tutup. Tidak mandi jah. Untuk bubai. Api aku kecewa untuk bubai seapi. Itu semanda. Ni kuja semanda api lah. Semanda api. Semanda geduk, api semanda kepa, api semanda nihan. Semanda nihan. Dia nak semanda geduk. Nah, iya. Kau tu bang semanda geduk apa? Nah, ki semanda nihan dia mas semanda geduk di bidanya. Ada nah. Semanda kau. Nah, muat buat macam-macam semanda di. Kawai-kawai kau di jauhnya. Nah, iya berarti semanda nihan ni ku ki kawai mu di jauhnya. Iyo di jangan mebay mu jauhnya. Nah, iyo katanya semanda nihan. Nah, ki semanda nihan gegoh niku nyi. Kidang ki semanda geduk kawai mu wat dengan lamban mu semenang. Lewat. Oh, jadi niku nabuh ki agak api katung ki agak nabuh. Oh. Ah. Agak nabuh. Ayo. Nah, paham kan? Semandanihan dia mas semanda geduk. Jadi ki ada semandanihan nabuh terus di selambat. Oh, iyo. Lain nak semanda geduk lagi kenalnya. Niku je. Tiap gedung yang mulang kena. Ki masalah rumah tangganya tanya zamannya. Ayo tolong ni laju dan niku ngerja ku api lah. Api hak geluk-geluk ga. Tak payah api lah. Cukup. Cukup je jago lah ni. Ya kan. Kumbang ni, kumbang ni. Ya jujur kau kita kita tepung kere jadi semandan dah coba bang ya. Nyam agak semanda lagi coba mau bentuk aku. Dacok. Usul sama ni. Dacok, dacok. Arah ke payah pasal. Nah, benar ki masalah ni kudang semanda lagi, benar kerja. Woi, mudah carat ni lah. Mentuha mu dikan demon ni haji lah. Keliak khesok min bidanila terus lah. Oh. Yo. Apa? Nah, wat darah. Iyo darah tinggi yo. Udah nak salah. Hingga ni ku mulang jak medok beli ku sate. Beli ku sop. Wangi lah. Unjak dia tahan ni ya. Nah, iya makan ni hendak mudah lah salah. Nah, kejihnya. Makan ni aku keni tiap ni ku mulang jak medok kepak duitnya hutang, teng hutang. Si jelas untungnya ni ku lebih balak benar. Apa jalan? Nah. Sudah. Woi, mentuhamu kan kena darah tinggi. Iyo, keni sate, keni sate. Tinggal medok. Seminggu gua keni sate. Tinggal kani. Kapas mentuhamu. Lagi terus. Aduh niko. Dah munyin. Ya sekuasa. Nah. Nah ya. Yang suka kerja bang ya. Aku pe kesimpulan mu nang itu kerja. Kita yo ya kado beli sate mak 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 laju ya kan ya kado buku. Nah, muat pasti laju. Yang doa aku yo. Duh, bener lu kau tenang kau. Kam te pesan ku lah jama sinji. Jama tukang sate rek tukang nane. Ji, di sate gondrong. Iyo, jama sate gondrong si Karang. Udah cau ku pesen ta sate jama sop hacak lamun ko si api. Gaji ni. Gaji ni udi kenyanya. Nyen geluk. Geluk si jelas. Yo, oh sabahnya dah muin. Alah. Iyo. Oh, jadi ni khusus mandanian. Gaju ni tasa. Ya aduh nah jadi bosen ni bang. Bosen. Hasil mak dia nyak muat lepas depan. Ya oleh ki semanda sa kepajak kham ni nyau. Goh ni ku je kadu demon ni handa bantu hamo kajin. Jaga magang. Hingga terpedak matamu niku. Nyak minyak terdelah cuti, cawa aku udah menggawo. Nah, nyak ada buyun hasil mak sesuai maka. Api ku kangko. Nah, papelau nak nak selah. Ya kepa cerita ni cak niku sampai. Pokoknya selalu diatur kepa pelau ni anak ni. Ya kepa menurutmu. Ya kisahkan lau selaku kajang kita salah. Ya wajar kadung anak lima nyau, bebai kadung anak lima. Sadar diri anak kami kan lau ngadak. Iyo keji nyau niku mo ne mak sadar mo neh niku niku haga ngain ku kajang musekop kidang niku mak pernah ngebeli ku ya bedak. Ayo. Kita aku tanya ya. Mutuh aku wat man pakai sosial media ketika panen. Ya aku unyin. Ya cakap solusi ni kena jeno niku ketini. Iyo kisah ngona. Niku nya ketini dilema kayak manji. Aduh pulang yo. Agak mul menapa yo. Hah? Yang beli ku sate ni baik ku sa. Agak gelok. Kalau doa ke yo, kalau selamat yo. Agak langsung apa aku niku. Yo, terima kasih usul mana. Aduh. Allah seriusnya. Nah, salah salah tenang oi mak nyambung dosa nak nah. Nyau nyau sat lain kena maksudnya nyau. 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 Nyam nak apa ni?